Ua kūkulu ʻia a paʻa kēia luakini ma Kawaihae ma Hawaiʻi mokupuni ma ka pau ʻana o ke kenekulia 18 e Kamehameha Nui ma muli o ka manaʻo wānana a ke kahuna a kuhikuhi puʻuone ʻo Kapoukahi. Kapoukahi was the one who actually instructed Kamehameha uh, that in order to gain the islands of Hawaii under his control, that he, he would have to build a house uh, to his war god here at Pu'ukoholā. ʻOiai ʻo kekahi unuhi hāiki ʻia ʻana o ka inoa he pili i ke koholā, no kekahi poʻe kamaʻāina i loaʻa ka ʻike mōʻaukala a moʻolelo no kēia wahi, he manaʻo ʻokoʻa nō paha ko ia inoa. Local ohana from the area here uh, talk of Pu'ukoholā meaning uh, the day uh, when a contract was made. Um, and believing again that that was the day when Keoua came and, and made the contract with Kamehameha. Kaua ana lāua no Hawaiʻi mokupuni no kekahi mau makahiki, a ua kono aku ʻo Kamehameha iā Keoua i ka hoʻolaʻa ʻia o Puʻukoholā, a ua hele aku nō ʻo Keoua i loko nō paha o kona ʻike no nā hōʻailona e wānana ʻia ai kona pepehi ʻia a make ma laila. ʻO ka hopena nō ia i ʻike ʻia, a ma ka holo o ka manawa, ua lilo nō ʻo Hawaiʻi mokupuni iā Kamehameha. With that, Kamehameha went and conquered the other islands, except for Kauai, but that's where it all started. Ua hala he 200 a ʻoi makahiki mai ka hoʻolaʻa ʻia o Puʻukoholā e Kamehameha Nui ma kekahi wā ʻokoʻa loa mai kēia wā. Loaʻa nō naʻe kona mau kahu e kūpaʻa ana i ka hoʻōla i kona mau moʻolelo a hana kuʻuna e like me ka hiki a kūpono. Ho'oku'ikahi is um, the venue in which we continue to try and, and pursue Kamehameha's uh, unfinished good deeds of unification and trying to bring uh, the people of Hawaii together uh, to at least experience a small part of what our kupuna experienced here at the Heiau at a temple of state such as Pu'ukoholā. So. Some are slowly coming to see what's happening there, you know, and to where our culture is coming back. It's a learning place for us. We look at Pu'ukoholā as also the piko of our nation, where it started. And it's, it's a point in time that we can walk with our ancestors, our people.